Hey, what's up guys, kali ini kita lagi berada di daerah Gelombang. Ini merupakan tempat wisata yang baru buka di daerah Gelombang. Kita lihat apa saja yang ada di daerah ini. Jadi tempat pertama yang akan kita review salah satunya nih. Tempat ini tempat foto guys ya. So, ini cocok banget buat kalian foto-foto. Di sini ada ciri khas pemandangan. Di belakangnya ada bambu-bambu. Bergaya seperti apa saja kan. Jadi ini guys proses dananya ke pemilik tempat wisata ini. Ini dengan bapak siapa? Bagus lah yo. Ini apa? Bapak Amri. Dan Bapak Amri. Kita salam buat semua. Ini masyarakat selaku pemilik tempat usaha ini. Ya. Ini nama bapak. Bapak Teguh. Ini Pak, kami izin minta apa? Untuk ini review buat video di tempat ini Pak ya. Dengan senang hati. Ini untuk tahap ini lah selesai apa lagi nunggu yang Ini sudah masuk lagi bang? 80%. Sudah 80% pembangunan Pak ya? Tinggal finishing penambahan alat, minggu depan ditambah lagi alat, tinggal matang lagi. Ini Bapak buka tempat ini atas kerjasama atau dari Bapak sendiri? Saham pribadi. Saya pribadi ya. Jadi tempat ini sejak berapa lama Pak? Baru bukannya? 8 bulan ya? Untuk peresmiannya kapan Pak? Sana launching kalau tembak dan baru ya nanti. tapi pembukaan awal sudah jelas-jelas Jadi Pak untuk tiket masuk wisata ini ditarifkan berapa Pak? kita tarifkan masyarakat terjangkau 10.000 per kepala. Per kepala. Jadi di situ kita masuk mandi. Oh, termasuk mandi itu ya? Termasuk mandi. Untuk tempat-tempat ini disewakan Pak? Di tempat ini dia kan ada dua. Kalau di sini saung-saung ini ke depannya ini kan ada untuk masyarakat yang pengen kumpul segala macam, kita akan tempatkan fasilitas lain sebagai pasnya Untuk makanannya? ya, untuk makan-makan pribadi. Untuk makan-makan kulinernya di sini, untuk makan kuliner. Tapi untuk umum juga mungkin kayak di situ tempat umum. Jadi yang tidak ada di sini tapi juga kalau memang dikasih sama kayak saung itu ditetapkan 3.000 sepuasnya, tidak per jam, tidak sepuasnya. Ya, 3 jam, 4 jam, 5 jam, ya terserah. Ya, Gelombang dan sekitarnya, di sini sudah ada wisata, wahana, masyarakat, baik ya, bawah, umum. Jadi untuk tempat wisata ini dilakukan fasilitas memang pendidikan anak-anak SD, SMP, TK bisa berkunjung ke sini, bisa nambah wawasan masalah lingkungan karena di konsep ini konsep alami. Jadi masyarakat umum, anak sekolah itu dengan pendidikan yang bisa Oke Pak, makasih banyak untuk ya, sama-sama. Ya. Ini Pak. Buat video dokumentasi kan? Ya. Mari Pak ya? Ya. Jadi guys kita mau foto aku dulu biasa. Jadi guys kita mau foto-foto di tempat ini ya. Di tempat ini banyak juga tempat wahana. Ada kolam renang di sini guys. Di sini juga disediakan kolam renang ya. Nah ini untuk tempat mandi. Oh, rokok kita ketinggalan guys. Sorry. Hei. Sorry guys, rokok kita ketinggalan di tempat yang kita tanya-tanya tadi.
ini guys, kondisi pembangunan ini sudah 80% hampir jadi. Kita lihat dulu tempat ini. Nah, di sini juga disiapkan kolam renang ya. Kolam renang ini bisa jadi tempat wisata untuk berenang bersama keluarga guys. Di sini juga ada kolam renang lagi, tapi ini lagi proses pengisian. Tempat ini nantinya akan ada air baru tempat renang guys. Oh, ini juga disiapkan ember guys. Ember itu bisa ditumpahkan guys. Mari kita lihat di sini. Tanya-tanya bersama ini kan. Untuk apa ini Pak? Hah? Lupa deh kalau penuh ya. Ada juga pondok-pondok ya yang disiapkan di sini. Pondok ini cocok banget untuk kalian sekeluarga, untuk kumpul-kumpul bersama keluarga. Nantinya di sini akan ada jualan makanan. Nih, seperti ini bentuk pondoknya. Pondok ini nanti akan disewakan ya. Ini terdapat banyak pondok di sini. Bangunannya sangat sederhana sekali. Wih, terdapat banyak pondok di sini guys. Kira-kira ada berapa pondok di sini? Tidak tahu, belum terhitung ya. Nah ini juga ada taman-tamannya. Di taman ini ada apa ya? Seperti tempat perkemahan guys. Di sini nanti tempat jualannya di sini. Ini tempat jualannya. Ini kalau mau duduk-duduk kan, mau pesan makan kita tinggal tunggu di sini.